Mbega nyina wabo wari wagiye handi mu ndimo ugakuraba wa muceri wacu? Nagiye, ni ukuri umuceri ni mwiza kandi uyu mwaka tuzoronka umwimbu mwiza. Ndahira. Yego. Mbe wa mukobwa wacu Janet ntarava kw'ishuri gabasha ngo twumve amanota bamusomeye uko ameze? Aha jenza numva n'umutima ungana uko. Ndumva kweri si heza, umwana wacu sinzi ukuntu byagenze. Ariko jewe umenga namugaburira, urabona ko twarima tugakora, ngira ngo kw'ishuri bizogenda neza iyo bija hose. Oya, ndibaza si heza kuko ndumva mu mutima si mbega yemwe umwana wanje abaye Janet mwana. Jami. Nibiki? Nibiki gakibongo? Akana kamwe twifitiye n'ukuri. Nibiki? Umwana wanje ga nibiki? Nibiki mwana? Uragwaye, nibiki? Baragutemye. Nibiki mwana? Baragutemye. Reka ndakwereke mihimbi ingero kuyi. Umwana. Nindagutemye. Nindagutemye mwana wanje. Mwari bara ya. Bashi. Jewe mutama mirundi ndica umuntu wewe hingura hafi. Bashi. Je umuntu ntemera umwana. N'amaso ubona. Umwarimu turihuta bashi. Uyu. Nda. Baramwereka. Ibinyeshure by'ibigugu byishinga mu bundi busore bwa buri bago jewe uko mejeje basubira amanota wanibwire muri za Amerika nje kuraba Joe Biden nkabura indege. Kanemera umwana jewe. Kanemera umwana. Nibiki mutama? Jewe nukuri. Nta kuntu ushobora kuntemera umwana kw'ishuri. Jewe mutama n'umurendu. Nibiki mutama, nibiki mwako numva ko murasara habaye. Umwana kwanje je ukamutema, umwana kwanje je ukamutema. Aha. Niko sindayica mwana. Jewe urambari. Mwana wanje Janet. Umwana kwanje ukamutema mwana wawe. Ndamuhimbura. Ndamuhimbura. Umwana kwanje wako. Wora kuri umwana kwayo. Tubanze dushike tubanze umwana n'ingere bantu. Ndakukatu. Mwana wanje Janet. Janet mwana. Ndamutaha. Jewe mwigisha. Ntabwo kuntemera umwana wanje. Umwana wanje jewe. Jewe wamutema umwana wanje. Ntatumbarira umwana wanje wamutema. Jewe Janet mwana. Mwana wanje Janet. Mwarimu ntabwo mutama mirundi jewe waruzi. Mutama mirundi. Ndakutema umwana wanje. Umwana aragoye nibatabye. Yego ndabizi je mutama ndumurezi nta mwana wawe natema. None udakora kugira umuhimurire umwana. Nta mwana wawe natema. Sawa. Mwana wanje Janet tubarire mwana. Babyumvise. Sa. Bamutemeye. Subiramo. Reka. Jewe ibyo ntimu. Mutama. Umwana wanje yakorezwa no gusoma n'amanota. Mutama tuzasabye utwereke aho tuba twamutemye igikomere. Umwana wanje bereka aho wamutemye. Erega mutama. Nakubwiye ko bamutemye amanota ku ishuri. Niyo bamutemeye. Hanyuma. Mutama, turabisubiramo ngaha. Kuko wabwira kure umwana wawe. Inzoga. Tugereza ku polisi. Ku polisi. Manze jewe manze urindire. Wampereye umwana wawe. Nawe unatemye je ndumurezi. Ndazi umwana akaguru. Manze mufatire igipangu. Uyu mwana agomba kwifata nkuko. Manze ufatire igipangu. Uramutemye ntiwamwakiriye. Ndamutora mugabo. Atari jewe.